E proyecto a cuminsa, Natusha tabatin su programa di slavernij, anto zij a inspira mi indirect pa toch haci algo. Aruba tin asina hopi diferente nacionalidad, anto pa casualidad nos tabata na burgerlijke stand, anto señor jefe a bisa mi: "Ya, Aruba tin como 90 y pico diferente nacionalidad, anto nos tur ta hende cu ta biba na Aruba, anto tur ta diferente, anto tur hende di berdad. Nan ta casa un colombiano, un venezolano, un whatever, dominicano." Asina Aruba ta tin un pueblo asina mezcla, hulandes, americano, Isla Riba, you name it. Anto zij eigenlijk was inspira mi, mester haci algo ta ken ta Arubiano. Ah, nos hende ta tur cu ta biba na Aruba. Anto esey tabata di inspiracion. Anto nos a acerca Prins Bernhard Fonds. Prins Bernhard Fonds tabata willing di parcialmente por lo menos sponsor nos. Anto, ja, asina el a cuminsa core. Ah, mi ta hopi contento cu toch e response tabata basta grandi, cu hendenan ta bin. Anto, ja, ta leuk toch? Asina bo por forma un buki di ken nos ta, nos hende. Ja. Pa mi ta algo interesante, paso mi ta imagina cu den futuro nos muchanan, nos nietonan lo wak e portret tambe, cu esaki tur hendenan cu a forma, cu ta formando Aruba, no? Anto cu bo wak diferente caranan, ta algo leuk. Mi ta vooral pa nos nietonan, bo sa. Dus, pa mi ta un honor pa haya Rob saca un portret di mi, paso manera nos conoce, anto e un grandi den mundo di fotografia. Y pa mi ta un honor cu prome di su retiro pa parti di e proyecto aki nos hendenan. Mi ta hopi di aprecia loke Rob ta haciendo. E tin hopi uithoudingsvermogen. Mi kere, mi ta mas o menos su edad, 77 aña, pero mi a stop como 15 aña pasa. Y mi ta desea hopi exito y hopi aña mas di bida.